Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Ing ka-28 Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa para king kapasalamatan nang Alvin and Angela Alcones king karelang wedding anniversary, Cassie family, Micken Lane Trading and Construction, Lito and Lori Savanta, Marlon Joyce and Ira Takdol, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang May Miguel Sangalang, Irene Montemayor Turla, Tris Domingo, Jamir Olimpo, Donabel Lacson king kayang 40th birthday, para king personal a kayadwanan nang Jay Cortez, Andrew Sanidad, John Carlo Tubig, Christine Sotelo, Christine and Tristar Soto, Agnes David and family, Mark and Michelle Rivera, Herminio Lynette Nucum and family, Bernie Baby Hanson and family, Phil Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gokwingco, Alvin Lyson and family, para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang miyangu na bie, para king malagwang kapaldanan nang Susan Lacambra, Father Raul de los Santos, Doris Dumpalan, Daisy Aplito, Michelle Rivera, Jocelyn David, Ron Ingersoll, Winifred Boy Sanjongco, Susana and Gloria Sotelo, Leticia Castro, Juanita Carlos, Oraya Yuna and One-Third Soto, Danica Dumagin, Joan Pamela nang Season, Jennifer Soriano, Adelaida Mañala, Rene Santos, Father Edwin Belay, Eliodora Balingit, Divina Gracia Carbungco, Ricardo Nugay Senior, Danilo Olazo, Baby Saina, Lorraine Hope Matitu, Angelo Quizon, Basilica Binuya Quesada, Edel Umlas, Cyril Blue Galvez, Eller Bitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, Herminio Nocom, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para na king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang miyangu na bie, Eduardo Kergalang Senior king kayang second death anniversary, Lucia de Leon, Angelina Parungao king kayang birthday, Adoracion Licayan, Filomena Dizon, Consorcia Adona Danganan, Elena Miller, Wilma Hiroy, Carlos Pinpin, Salvina Enriquez, Jose and Soledad Go, Maria Jesusa Reyes, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo Severina and Lourdes Cunanan, Diosdado Lacson king kayang 40 days, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Norma Pineda, Faustino Santa Maria Junior, Luciana Olalia, Rodel Olea, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, Carlos Kiok king kayang death anniversary, Angelina Kiok, Emelita Kiok Slip, Rogelio and Leticia Carbungco. at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu, kanta ing Dalit a Pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu, Among. Kapatad, i misa, daun taya ing kekatang misa, karing panalangin ning kekatang pisamban, deng menabilin pakipangadi tala, lalu na deng masakit at ating kapagsubukan keng bie. Kapatad, ban ta maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, tulutan tala ring kekatang kasalanan, tanggapan tamu ing pakalulu ning Dios. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanibaga pu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Isipan tala pu ring kekatamung intensyon, isipan tala ring kekatang panalangin king kekatang misa. Ginu, ing talasaup, ing espiritung malibatan keka, ibatman mu sanang sala ring pusu mi, at tarian mu kami king sablang katutuan, antimo nung makananu ing Anak mu. Uling mabibie ya at magari kambe mu, at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Nung ing Espiritu ing kekayung tutukyan, ala na kayu king lalam nang upaya ning batas. Malino ing tapat na ning laman. Mayayakit iti karing manong, marinat at bastus nang tapat. King pamanyamba karing idolo at karing mangkukulam, milaban-laban la karing tau. Mipate-pate la, mipapangalalu la, mipapagkamwa la, at mapangimbut. Misasagsagan la karing mialiwang partidu at lupun. Mapangarilya la, maglasing la, at magpasasa la king manong, at darapat mialiwang bage a kawangis da reti. Inya inaus da kayu pansin ngeni, antimo kanitang minuna. Ding sablang darapat king anti kareti, e ra kamtan ing kayarian na ning Dios. Dapot ing bunga na ning Espiritu, ya ing lugud, tula, kapayapan, kabibabatan, ganaka, kayapan, katapatan, mapagkumbaba, at ing pamangawat king sarili. Alang batas laban kareting bage, at ing sabla kang Jesus, anti na ning pete king krus. Ing sablang pamitan at marawak a kapagnasan ning karelang pangatau, ing Espiritu ya ing pasari king bie tamu. Inya kailangan tamung tuki mu naman king agyag na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Ding tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Mapalad ya ing taung e makiramdam king yuyusuk da ring marawak a daraptan, at e makikiabe king dapat da ring makasalanan, ni makiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan ing kautusan ning Ginu, at kaya lang yayagkas aldo o bengi man. Ding tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Mengari kang dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga ya king kekang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Ding tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Dapot ding marawak e la makanyan. Sepu la waring pait-pait ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran, dapot ing taung marawak, miras ya king kapamakan. Ding tutuki keka, O Ginu, mikasulu lang babie-bie. Talakad tamu pu ban parangalan Mayap a Balita. O Ginu, ituru mu la kanaku ring kabaldugan da ring kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing Ginu ngana, makalunus kayu, ikayung Pariseo. Ibabie yu king Dios ing kapulung dake na ning kekayung panyangkap, antimo ing paminta, bawang, at aliwa pang panyangkap a gule. Dapot kakalingwan yu naman ing ustisya at ing lugud ning Dios. Kailangan ing tuparan la reti, kabang e yu la man kakalingwan daraptan ding aliwa. Makalunus kayu, ikayung Pariseo, uling buri yung lulukluk kareng luklukan a pandangal karing sinagoga at buri yung pupugayan da kayu king plasa. Makalunus na kayu, uling mengari kayung kutkutan a alang tanda at daramusakan da ring tau e ra man balu. Sinabi na ning metung kareng talaturu ning batas, "Maestro, pati ikami insultuan mu potang sasabian mu yan." Pekibat nang Jesus, "Makalunus kayu, ikayung talaturu ning batas. Uling papusan yu la karing tau ding mangabayat a karga, at ikayu mismu, e yu buring tagkilan ditak mu man ban saupan yu la king karelang pupusanan." Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Giving back. Potang atin kang tinggap, atin kang babie pasibayu. Giving back is providing help and even financial assistance to others in appreciation of one's own success and good fortune. Giving back, potang miswerte ka, potang menakitan ka, potang atin kang extra, masanting mu naman ing mamie kang pasibayu dake king kekang tinggap. Neng kai e man personal ini, neng kai gagawan da ini kareng korporasyun, deng mangaragul a business, king karelang negosyu, atin lang porsyento ketang penakitan da, ipamie da kareng pakakalulu. Bang mas maging mayan ing bie da reng mangailangan. Asabi ku na yata minsan, atin metung a pari, kaluguran ke, nya ita mete ne pu, ing lagyu na Father Larry Sarmiento. Dela ko reng estudyante ku kanita kaya, uling biasa ya pung maging parish priest. Ngana kareng estudyante ku, "Father, bilang parish priest, nanu pu ing advice yu kareng estudyanteng maging pari?" Nganang Father Larry, God bless his soul, "Masakit na ing bie," ngana. "E ta na la pasakitan deng tau. Life is already hard. Let's not make it difficult to each other, lalu na kareng mangailangan." Mahirap na ing buhay. Huwag mo nang gawing mahirap sa iba. Kaya pu neng kai, itang ngan masakit ing bie tamu. Mapalyaring atin kang pera, pero masakit ka. Palyaring masikan ka, uling mangailangan ka. Palyaring anak ka, pero dakal ka kapagsubukan. Mialiwa ing kekatang daralanan keng bie. Pero menasa deng aliwa, maging mayan ing bie da. Uling pabayat la para kareng aliwa. Ne? Magaan ba ang buhay mo? Baka kasi pabigat ka pala sa ibang tao. Nya pala mayan ing bie na, e mag-obra, e magpakapagal, e magsakripisyu, mayan ing bie na. Kasi bibitbitan de reng pengari na. Bibitbitan de reng karelang kapatad atyu abroad. Mamasa ya kareng aliwa. Mayan ing bie, ne? Buri mu mayan ing bie, uling bibitbitan da kareng aliwa, o pabayat ka kareng aliwa. Atin nang masasabing, "Father, mabayat ing bie ku. Mabigat ang buhay ko." Kasi pala, kaya mabigat ang buhay mo kasi pinapagaan mo ang buhay ng pamilya mo. Kanya pala mabait ing bie mu kasi ika ing mamitbit keng pamilya mu. Balamu mas buri mu neng mabait ing bie mu, uling bibitbitan mu reng pamilya mu, gagawan mu mayan ing bie da reng pengari mung masakit, nung atin kang masakit a pengari, atin kang anak a papagaral, mabait ing bie, pero atin kabaldugan. Makanyan ya ing sabian ning ebanghelyo ngeni. Balamu kareng Pariseo, dakal la gagawan kareng detalye na ning karelang bie king templo, king karelang pamidaun. Pero sasabian na hustisya at lugud ing kailangan ning Dios. Sabian na naman kareng talaturu keng batas, ikayu, talaturu keng batas, papatungan yung mangabayat a parusa deng mangailangan. Pero ikayu mismu, e ko man sasaup para mas maging mayan ing karelang daralan. Agyang mu man ditak, you never help them. Potang maragul ing mibie keka, maragul ing grasyang mibie keka. E mu pera, nung masikan ka, atin ka, biasa ka, atin kang abilidad, mas dakal ing responsibilidad mu kareng aliwa. Ngana pin itang keng Spider-Man, ngana itang bapa na, the uncle of Spider-Man, ngana, "With great powers come great responsibility. With great power, there must be great responsibility. Or simply, with great power comes great responsibility." Alternatively known as Peter Parker Principle. Actually, e naman pu talaga ibat kang Spider-Man ini o ketang bapa na, o Stan Lee, itang writer kening Spider-Man the series. Ibat ya ini talaga keng Biblia, keng Luke chapter 12, verse 18. Ngana pu kene, "From everyone who was given much, much is demanded. And from one who has been entrusted with much, much will be asked." Potang ing Dios, dakal ya pigkatiwala keka, dakal ya binye grasya keka, pepatala na keka, mas maragul ing panagutan mu, mas maragul ing responsibilidad mu para kareng aliwa. Dakal ya asahan ning Dios keka. Anya pin itamu, we enable, we do not disable. Pasiknangan tala reng tau, e tala painan lub. Unburdening. Potang pakiramdaman mu la, babawasan mu itang sakit da lub. Nung atin lang problema, e da intindian ing daralanan da. Kanitang mag-aral kami, nga da counseling. Potang counseling, mamie kang makiramdam ka mu talaga. Counseling is not advising. Counseling is 95 listening, maybe 5% talking, actually asking question. No need to think of what to say or what to advise. Kutnan mi mu, nanu ing masanting buri mung gawan? Nanu kaya ing buri mung gawan? Nanu kaya ing buri ning Dios keka? Usually, the problematic people, they already know the answer. They've been thinking of this for many sleepless nights and many days. Potang pagsabian da ka, malambat da nang isipan ing solusyon keng problema da. Unburdening is not adding to the burden. It is allowing time, giving space, and giving them the quiet they need. It is allowing the person to regroup himself. They need a time out to gather strength, extra time to think. Neng kaya e mu man kailangan denan pera, pakiramdaman mu la mu, den mung panaun, ipasyag da ing panamdaman da, ika itang taung ita. Maging kang magrasya kareng aliwa. Bibie mu ing oras mu, bibie mu ing panaun mu, bibie mu ing pamakiramdam mu, bibie mu ing atensyon mu kareng mangailangan tutu. King pung Israel, atin aduang klasing body of waters. Itang ausan Dead Sea, Dead Sea, ampo pa itang ausan dang the Sea of Galilee. Parehu la pu deni king Israel, pero anu karagul pamiliwa. Itang the Sea of Galilee, it is a beautiful lake, 13 miles long and 7 miles wide, filled with fresh fish, surrounding with lush foliage. Matanaman ya keng lele. It is Israel's largest freshwater lake and Absolutely picturesque, kaya pu kasanting. Atin namang another body of water, it's called Dead Sea. Balamu mete dagat. Mas maragul ya pu, 50 miles long and 11 miles wide, kadagul na pu. And its shoreline is 1,300 feet below the sea level. Ane kalalam, 1,300 feet below sea level. Ini pu, ane kalalam, pero ala yang asan. Bakit pu kaya? Nanu ing pamialiwa itang Sea of Galilee, ampo itang the sea, Dead Sea, o atin metung atin yang asan, anu kanyaman deng asan, anu karakal deng mabie tanaman keng lele na, itang Dead Sea, mete, mete ya, nung atin yang asan, maumuk la, matsura la lasa. Nanu pu ing pamialiwa da? Ini pu ing pamialiwa da. The Sea of Galilee has fresh flowing waters that brings fresh and tasty fish. Uling pung itang Sea of Galilee, daragul ing danum, daratang ing danum, at lulual ing danum. Mamagus ing danum. It is fresh. Datang ing danum, lumual ing danum. Anya ring asan, anu kabie, anu kataba, anu kanyaman, anu ka-fresh, anu kalasa. Makanyan mu naman deng tanaman makapadurut king Sea of Galilee. Datang ing danum, lumual ing danum. What goes in, it also goes out. O tausan deng Dead Sea. Keng Kapampangan, mete dagat. Bakit pu? Tutu naman, e naman pu dagat ini. Lake, lake ya pu. Ane pu kalalam, 1,300 feet below sea level. Ot pu kaya alang asan, nung ating mangasan, maumuk la, e la manyaman. At alang bie, ane kalat. Bakit pu? Tatanggap yang danum, tatanggap yang danum keng uran, tatanggap yang danum kareng mialiwang ilug, pero alang lulual a danum. Maumuk ya danum, mabuluk ya danum, mete ya danum, malat ya danum. Alang bubie, alang bibie, alang mabibie. Ala yang outlet, ala yang giving back, alang freshness na ata pen, e. Kalupa, na kalupa ning Sea of Galilee, datang ing danum, lumabas mu, magus, dakal a asan, mabieng asan, marakal a bie. Pero retang kalupa da reng Dead Sea, mete la, tatanggap lang danum, alang lulual a danum. Maumuk la nung ating mangasan. They are never fresh. Anya, ing bie ta sana, it will be fresh and life-giving. Mabie at mamie bie. Let this be our good news. E tala pakiapusan dening keng ebanghelyo kakamuanan nang Jesus. E ko man mamie pag-asa, saup sikanan kareng aliwa, nya pin kailangan kekatamu is to give back. Dakal ta tinggap king bie, nanu man iti, e mu pera, dakal ta tinggap king bie, oras a sikanan, nanu man iti, idaun tang pasibayu, uling tutu, ini ing kekatamung bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Ginung Dios, deng mapakumbaba, ding sikanan ding maina, santungan ding mipaimburisan, mitmung tiwala lang manalig keya. King balang panalangin nga ta pung makibat, Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang kapatad a liligaligan da at pasakitan, pauli ning karelang kasalpantayanan kang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang kabalen a magdulap kapayapan at kayalan, para karing dayuan king kekatang bansa, at para karing ulilang manintun tuknangan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing malukang manintun katarungan, para karing danupan a manintun pamangan, para karing magkasakit king karelang pamaglakbe keti king yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang sarili, ating bie bibilugan na ning kasakitan, kapagsubukan, ligaya't tagumpe. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, Ibpa mi at Ginu ding lunus, ituru mu ke sanang maging malam karing para ming tau, at ibilang mu kami karing kekang pakamalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu sanang mitmung ganaka reting ain a daralan mi king kekang altar. Asamban da ka sana king espiritu at katutuan. Ipagkalub mu sana kekami ing mapakumbaba at kasalpantayanan a maging kalugud-lugud keka at ing kekaming daraun. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan ta ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat, matulid, pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing metung yatu, at keka yang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Ing karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ing banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, la ing makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngamingan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu pa para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita pipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarin mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari, at ding anggang kaluguran ming magobra, sasaup, at mibibie king karelang sarili king kekaming parokya, lalung-lalu na keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose kayang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin a tiru nang Jesus kekatang ngan. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu. At keka antimurin. Malugud tang pasiag, misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning e ning penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ginung Dios, pasiknangan mu kami kapamilatan ning pamangan ibat banua. Kapman mu sana ring pusu mi king mamu nang lugud ning kekang Espiritu. Ding kalam a tinggap mi kaniting kasalukuyan a bie, tarian da ke sana king kalam king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan na ko ning kekayung kaluguran, ampo ring kekayung pamilya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Atin tang tinggap a grasya king Dios, pagkalaman tala sana ring mangailangan. Ing misa midaun ne. Salamat king Dios. Ing keyang balayan, ing kawanan keyang kapastulan, akatipun tamu, pasalamat tamu king kilala keyang kayapan. Praise and all thanksgiving, every